setelah berbuka. Aku cuma minum teh manis anget aja. Soalnya aku batuk. Dari kemarin gak sembuh-sembuh. Aku bingung obatnya apa. Udah minum obat banyak-banyak. Obat dari dokter nggak diminum. Bolak-balik minta obat. Obat herbal juga udah diminum tapi gak sembuh-sembuh. Anakku nengok ya aku. Obat tradisional juga udah diminum. Jeruk nipis, kunyit, jahe, banyak yang sudah saya minum. Batuk saya nggak sembuh. Saya cuma minum teh manis anget, padahal saya pengen minum koding, jus, dan minum. Saya kan juga pengen makan gorengan. Tapi kalau saya minum, saya makan, saya batuk-batuk sampai terboyo-boyo. Nggak turu-turu. Digugahi anak meneh. Ada sahur meneh, kapan turuan? Aku batuk-batuk terus.